udah bisa masuk ruang tunggu. Kita masuk ruang tunggu aja. Asik. Wah, lihat kameranya gue. Nih, kita intip aja dulu ruang tunggunya. Jadi kayak bandara. Ada kids station juga nih. Jadi kalau kelamaan nunggu di bandara, ada ruang tunggu anak-anak. Terus ini market place. Kalau masuk VIP ini ruang tunggunya ini. Kalau sebelah sana lobi selatan. Ini lobi utara. Ini lift, itu lift. Oke, ini kita naik ke lantai 2. Ini ada pos kesehatan sama apa namanya ruang ibu menyusui. Nah ini lobi utara.
lebih selatannya di sebelah sana, dekat musola. Ini musola. Jadwal keberangkatan stasiun pesawat Garuda pada pukul 21.15 WIB. Untuk kereta api yang berangkat dari 2012 berasal dari Jakarta Selatan, selatan Pulau Jawa Jakarta. Bagi wanita dan Pulau Satu kaki dari Desa Nah, ini lebih selatan. Oke, mari kita naik ke atas. Cirebon Express masih dulu ya Pak ya? Belum 3. Ya Pak, bawa kan? Lantai 2 ruang tunggu kalau di sini keberangkatan. Jadi kalau setiap kereta yang berangkat itu akan diberangkatkan di sini. Jadi di sini biasanya untuk daerah Jawa, Jawa Tengah, Jawa Timur. Kalau sini Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Barat. Oke, that's all. Semoga bermanfaat.